Rусский язык треба. Чао, мои дорогие. Добила sam комментарий. Человек пишет, что ты pričaš bez veze, bolje da uči nas ruskom jeziku. И после недавно još jedan комментарий, человек пише, дали може да снимем neki бесплатный часовый русскog языка. И, знаете, я сам професорка русскog языка, я još i engleskog, to druga diploma, to nema veze. I ja sam mislila, možda stvarno bilo bi vam to interesantno da napravim neki kao video za ruski jezik, da učite malo i nekako zanimljivo. І напишіть мені, молим вас, далі вас то інтересує. І ако добичу puno zahtjeva, ako želite, то izmislit i napravit ću ponekad neki snimim video za ruski jezik, za gramatiku, da vi naučite, neki iz vas nešto znaju na ruskom, neki ne znaju. Ali ako to je interesantno, napišite mi, molim vas. Ćao!